Faala non aray en écoutu o audio ɗo mo tawata aray kon ɗon wonɗen fuɗɗorde yewtere meɗen nden. Waawen faamude on yiiɗo o inneteeɗo LCC, o nangano balɗe no feƴƴi ɗo, mais o yii kañum kadi o libérama. Ko honɗum waɗi tigi tigi si LCC nanga? Ko honɗum woni ɓaawo nangegol makko ngol? Est-ce que ko parce que LCC no yaltude, mi waɗana mo on publicité gratuite ɗo, mo tawata woɓɓe e mon appréciata ko tawata mi wolay fii makko, mais c'est important no mi wiiri on non ko wonɗen fuɗɗorde ko communication o. Fii on waawa faamude ko honɗum woni communication. Si goɗɗo ari jooɗike o yewti nde yewtere makko ɗon, ko haa honto nde hewtata. Ko ɗo waawata non faamude ko honɗum waɗi si opposition on hino cippirde e woɓɓe tawɓe ɓe iwi ka laamu, ɓe tawata kamɓe kadi ko ɓe opposition, kono on a l'impression que cippiro ngon han jooni RPG no ka laamu, UFDG e kala wonɓe allié ɓe maɓɓe alaa ka laamu. Ko ɗo waaweten faamude ɗum ɗon moƴƴa yi'on. CNRD ka ari ɗo ko fii moƴƴintingol nder suudu ndun. Laɓɓina, itta koy tuukoy. Ko ɗum woni arrivée maɓɓe on. Donc, ɓay ɓe ari, ɗen anndi espoir mo ɗum ɗon suscité on, ko tawata doolanooɓe ɓen hannde kadi ɓe fuɗɗa fittaneede gonɗi maɓɓe ɗin. Mais en yii tuukoy fuɗɗike jillude nder ton, jilli e mbile no mi wi'unoo non ñannde goo. Goɗɗo goo non nanngaama ɗo e wonnooɓe e yewtande ɓe kamɓe RPG. Yimɓe yalti kelli inni si LCC nanngaama, wonɓe e yaltude nun wano ko feƴƴi ɗo inni men duwaaka attaquude CNRD on, parce que CNRD hino waɗde golle labaaɗe. Mi holla ɓe ɗo non jooni, jentito ɗo moƴƴa, ndaaron est-ce que CNRD si tawi nanngi LCC, ko parce que LCC no attaquude ɓe? Est-ce que ko parce que LCC no attaquude yimɓe wonɓe ka parti politique ji luttuɗi? Hara mi faala non yon pooɗu moƴƴa nowru, jentiɗon o passage ɗo, fii on waawa faamude ko ko wonɗen arde. Ɗo anndi souvent si miɗo waɗde ɗo yewtere nde ƴettay tan. Ko honɗum non ƴettinta nde tan? Mi faalete fii yo welu fii moƴƴa, fuɗɗoɗen ka daƴƴere nden ka nde fuɗɗi ɗon fii en waawa arde hewten, faamen moƴƴa ko wona yewteede kon. Hara hay si tan ƴettaama fii mum, mais hara on iwataa ɗo tawa no woodi kon ko tawata on humpitaaki, laaɓanaali on moƴƴa. Donc jentitee moƴƴa, ko ko LCC yewti ɗo ñande o nannganoo nden, parce que ñande o nannganoo mi yi'uno yimɓe no waɗa publication ji welti inni LCC nanngaama. Ɓe sikki LCC ko nannganaa ɗon kon ko fii maɓɓe LCC nanngana. Donc mi faamina on non LCC na parce que LCC no yalti no attaquude militant ɓe UFDG par exemple, maa ɗum leñol goo o nanngira, na ɗum ɗon. LCC nanngiraaka parce que LCC no tawa e ɓen waɗunooɓe, mi waɗana mo publicité ɗo moƴƴa volontiers, mais je suis obligé. Na parce que o tawano e ɓen yawnooɓe organise manifestation ka siège RPG, lanndi liberegol Alpha Condé, na ɗum ɗon. So on jentitike o audio ɗo mo o waɗi ñande ɓe nanngi mo tigi, presque à 1 heure ou 1 heure 30 minutes entre waɗugol mo on e nanngugol mo, on waaway faamude ko honɗum woni CNRD mo wonɗen e yi'ude on e CNRD wonɗo e agisude on. Ko si en waawi non faamude ɗum ɗon, aren non e toɓɓere men aranere nde, welana en non fii moƴƴa no faamiron ko joƴƴinimmi hannde ɗo fii o waawa faamude. Parce que nde ñande ka seedunoɗen o yi'uno seytinɗo. Hannde non na seytinɗo woni arde ɗo, ko kirɗaaɗo. Tawɗo kadi no mari ka faala, onon kadi yo nanu, heɓon kañum kadi ka ɓerɗe mon waalo seeɗa. Donc hara jentite o audio ɗo, mo tawata en fait ko vidéo, kono onon ko audio on wonɗon e nanude. Alors, tout ce que moi je peux dire à Laïmani, c'est de libérer le professeur Alpha Condé. Il ne faut pas aujourd'hui qu'il écoute des personnes qui sont en train de défendre leurs intérêts personnels, qui sont là en train de lui piéger. C'est ce qu'ils font avec tous les présidents, c'est ce qu'ils font avec tous les leaders. Quand ils sont auprès de vous, ils vont toujours vous dire ce que vous voulez entendre. Ils vont vous dire toujours ce qui va vous faire plaisir. Mais quand le malheur va vous frapper, ils seront les premiers à dire que oui, on l'avait conseillé, il n'a pas écouté. Ces mêmes personnes qui vous disent aujourd'hui de ne pas libérer le professeur Alpha Condé, c'est ces mêmes personnes qui vont être là demain en train de dire qu'on a dit à Laïmadi, il n'a pas écouté. On lui a dit de libérer Alpha Condé, il n'a pas écouté. Si quelque chose arrive, c'est ce qu'ils vont dire. Aujourd'hui, vous allez croire que c'est vos amis, parce qu'ils savent qu'ils vont trouver les 1 million, les 2 millions, les 10 millions dans vos mains. À travers vous, ils vont trouver quelque chose. Alors aujourd'hui, ils vont vous croire, ils vont vous faire croire à tout. Ils vont vous promettre aujourd'hui la lune et du soleil, les étoiles, qu'ils peuvent tout vous donner. Mais si le malheur vous frappe, ils seront les premiers à vous fuir. Regardez aujourd'hui. Tous ceux qui sont autour de vous, c'est des personnes qui ont été autour du professeur Alpha Condé. C'est des personnes qui disaient devant les gens, ils sont prêts à mourir pour le professeur Alpha Condé. Mais aujourd'hui, vous êtes entourés du même groupe. Vous êtes entourés aujourd'hui des mêmes personnes. Ceux qui étaient prêts à mourir pour Alpha Condé hier, c'est ces mêmes personnes qui sont prêts à mourir pour vous aujourd'hui. Mais quand Alpha Condé est mort et a été arrêté, quand Alpha Condé a été arrêté, toutes ces personnes qui sont là en train de vous applaudir, le samedi, ils étaient avec Alpha Condé. Le dimanche, après son arrestation, ils ont commencé à vous soutenir. Alors, c'est la même chose qu'ils vont vous faire. Ils vont vous applaudir aujourd'hui et ils vont applaudir votre ennemi demain. Ils vont applaudir vos ennemis demain. Alors aujourd'hui, il est temps de tirer une leçon du passé. Mon colonel, il est temps de tirer une leçon du passé. Moi, j'ai toujours dit au professeur Alpha Condé, pour ceux qui me suivent régulièrement, ils le savent. J'ai dit dans mes différentes vidéos au professeur Alpha Condé, j'ai dit aujourd'hui, il devait faire attention. Parce que quand nous regardons notre pays, on a compris comment ça fonctionne. Quand vous prenez le passé, tous ceux qui étaient en train d'applaudir le général Lansana Conté, tous ceux qui portaient les t-shirts du PIP dans le passé, c'est les mêmes personnes qui ont enlevé les t-shirts du PIP et ils ont porté les t-shirts du RPG. Ce n'était pas par amour. Alors c'est le même groupe, c'est le même clan qui continue toujours. Voilà. C'est le même groupe, c'est le même clan qui continue toujours. Na mi wowli ɗum ɗo en. Mi yaltinan on ko LCC wowli. Mi yiltito e ɓen ɓe nanata français, ɓa ɓen ɓe tawata hara volume on hino julno moƴƴa. LCC o, ko ɓee ɗo communicanayno RPG, ko ɓee ɗo wonno desi ko tawata Alpha Condé nangama kon. Min faala yon faamu piiji tati e nde yewtere makko ɗo, parce que ko nde ɗo wata en udditande moƴƴa waawon faamude ko honto ŋakka on woni, ko honto woni problème on hannde ɗo. O inni yo kañum Laay Mamadi, Colonel Laay Mamadi, président de la transition, yo geru gerete en fop accita Alpha Condé. Fii on ɗum, wonɓe ɓen takko makko hannde ɗo ko ɓe wonduno e Alpha Condé. Jooni non faamee ɗo moƴƴa. O inni wonɓe takko makko ɓen hannde, ɓee ɗo non anndi ton ko ɓee ɗo laamu ngun ngoy jatta juuɗe mun, ko ɓee ɗo anndi ɗi tawata woɓɓe e mooɗon annda, ɗi tawata menen meɗen anndi. Wonɓe takko kañum Laay Mamadi ɓen, Colonel Laay Mamadi, o inni ɓee ɗo ko ɓe wonno kellande Alpha Condé e asewe. Ñande weetayno an nangamo, ko ɓee ɗo wonduno e makko wonno mo e kellande. Mais o daraaki ɗon tun. O inni wo ɓee non kadi ɗon wondunooɓe professeur Alpha Condé, hari mi wowlanii ɓe. Mi wowlanii kañum Alpha Condé, si on faala on yahay ndaaron. Min ni mo ko ɓee wondunooɓe ɓen e PIP ɓorti conci muɗum immi ari tawdu ma. Ko ɓee ɗo kañum kadi ñande nangaɗaa wo, ko ɓee ɗo kañum kadi aroyta kellana on nanguɗo ma. Mi faala non e waɗu pause ɗo moƴƴa. Faamin on ɗum. Naagoy yewtuɗo on wonɗen e ndaarude ɗo. Parce que mi yeetike on, yewtere nden, ko yewtere nden haanuɗen jentitaade, naa yewtuɗo yewtere nden mi faalaa en jentito. Parce que si en jentitike yewtuɗo yewtere nden, en añay yewtere nden sabu yewtuɗo nde on. Fii on ɗum non wawɗon haanuɗon wattande yila moƴƴa e nde yewtere, ko ɓay o yewti nde yewtere ɗo non, ɓe tawnoo ɓen hari alaa ɓe dérange-ude ko ɓe wonnoo waɗde kon fow, ko kamɓe inni nde yewtere ndo waɗi ɗo, sa accii tun o continue yewtugol nde ɗo, menen fii amen haray boni. Donc nangen mo tinna, parce que o meemi su'un on, o meemi kon ko haanaaka memeede. Waadere nden nde tawata ko nden ɗo woni muusunde nden, o meemi nde. Ko ɓay non o meemi nde ɗo, hari ɗum fof LCC nangaaka. LCC en ɓe waɗi alaa ko o wowlaali. O yenni, o ƴetti, o waɗi direct ɗi o wowli ɗin fof hari haa hannde o memaaka. Hiɓe anndi le honto o woni, ɓe anndi ko honno o nangirte. Ɓe wawno mo nangude hay ñande manifestation o wanno. Mais ɓe nangaali mo nden ñande parce que ko ɓe wonno e waɗde kon, hari ko ma accitee ɓe yewta. Kono nde o meemuno waadere nden, o furñiti ko woni nder ton kon. Ko tawata woɓɓe e mooɗon anndaa ma, woɓɓe e mooɗon men ƴurɓinanii on ɗo. Ko nden ñande o nanga, hay 2 heures de temps waɗaali entre wowlugol makko ɗum ɗo e nangegol makko ngol. Jooni non, faamee moƴƴa, en yii fii communication on, ko honɗum woni communication? Ko parce que hiɓe anndi ka haala ɗo, si ka yalti, woɓɓe goo nanii ka anndi, kamɓe haray haaju maɓɓe boni. Ɓe faalaaka non haaju maɓɓe yo bonu. Donc haray jama wattanen yila moƴƴa. Parce que yimɓe kellu no sikki CNRD ko ko waɗi ɗo kon ko yewtere maɓɓe nden ɓe nani, seke ko gonɗi ɗi ɓe wulli ɗin, wi'ugol LCC ko ma nange, ko ɗin ɓe nani, naa ɗin ɓe nani. Ko yewtere nde LCC waɗi nden, ko nden yewtere ɗon muusi ɓe, ɓe anndi hannde kadi fii maɓɓe on bonay jooni, ko on tuma non ɓe inni yo yaw o nange. Seede on non ɓay o addoyaama, ɓe jooɗike, ɓe yewtidi e makko, ɓe waɗanii mo sariyaaji ɗin, ɓe innii mo, "Si a faalay men accite ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, a wowlataa." Ko on tuma non ɓe acciti mo. O yi'ay non ɗe balɗe arooje ɗo. À moins que ɓe décida, ɓay tun mi furñitii ɗum ɗo, yo ɓe permettu mo o yalta, o wowlinkino ko o jonnaa comme engagement, ka o woni nder ton, ko wondema si o yaltiti, wota o waɗu ɗiɗo, wota o wowlu fes, yo o walli. Si o yalti, o wowloyii kon ko tawata ɗon, hara ɓe anndi no bonani ɓe, ɓe nanngay mo. Donc kala ɓe ɓe on ɗon yiide no yalta ɗo waɗana on direct ji, ko eɓɓanaa ɗum, ko waɗaa ɗum haa gasa.